Molweni, ndinebali endifuna ukunibalisela lona. Libali lendlela endafumana ngalo igama lam. Nesaqala ngalo ishishini elinegama elithi Ubomi Benja. Konke ke kwaqala xa uMendi wayegqiba iminyaka yakhe eli-9 kokwabo eConstantia. Utata kaMendi wamphathela isipho somhla wokuzala. Eso sipho yayindim. uMendi wavula izipho. Enye yezipho yayibhola ekhatywayo. uMendi wazama ukukhaba ibhola kodwa ndasuka ndanemincili. Ndaxhuma phezu kwebhola ndizama ukudlala. uMendi waba nomsindo. Yeka ibhola yam wena nja engenangqondo, phuma! Kwaba kuphelile ngam. uMendi zange aphinde andikuhoye. Walibala nokundipha ukutya, zange andiphe negama. Ndabona ukuba ndimke apha. Ngenye imini uMendi washiya igeyithi eyivulile. Ndaphuma ndabaleka kakhulu ndemka kuloo ndlu. Ndabaleka ukusuka eConstantia ndayokungena ekhaya elitsha. Emva kweentsuku ezintathu ezinzima ndadibana nomhlobo omtsha, uJohn. Wayephandle kowabo esilwa notata wakhe. Uthetha njani nam ngalo ndlela? Phuma endlini yam uyokuzifunela ukutya kunye nemali yakho. Utata kaJohn wayeza kumenzakalisa unyana wakhe. Ndaqonda uba mandimncede uJohn. Ndaxhumela utata kaJohn ndamluma ebhulukhweni. Ndandimethusa nje akwaba wombonile ebusweni. Wabaleka kakhulu. Sadibana njalo ke noJohn. Undisindisile kutata, uyingelosi. Unalo igama? Andinalo, ndatsho. Ndakubiza ngoAngela. Kusenjalo kwathi gqi omnye umgulukudu onguBraji wagqiba kwelokuba asisebenzise. uBraji anganinika indawo yohlala, yolala, indlu kunye nokutya ukuba nje engamsebenzela. Saqala ngolo hlobo ke ukusebenzela uBraji. Sasihamba sisiba izinto sibela yena. Sazibona sele siphila ubomi bokwaphula umthetho. Yonke imihla uBraji wayendibophelela etsheyinini. Ngenye imini uBraji wasithuma ukuba siyokuba izinto kwintlanganiso enkulu yabantu eyayikwiholo yoluntu. Safika kwelo holo yoluntu abantu becula eqongeni. Babiza uJohn ukuba akuzokujayiva nabo. Namkelekile nonke kunye nezilwanyana zenu ezintle zasekhaya, watsho uThandi. Wandibizela eqongeni, wandinika ipilisi yentshulube kunye nechiza lokunyanga amakhalane. Ndaphathwa kakuhle kakhulu yaye ndandonwabile. Ngexesha sasibuyela kwindlu kaBraji, nimke imini yonke. Xa nifika nizanga nanto, niphelele ukuthini xolo? Aniloncedo zinjandini ezingenangqondo. uJohn wamphendula uBraji wathi, Braji, asifuni ukubela aba bantu banceda izilwanyana. Sile ke kwintlanganiso yokugqibela sikwazile ukulukuhla uBraji. Safunda ngotofo nangokuvala kwezinja. Sothuka xa sibona uMendi kuloo ntlanganiso ezofunela utata wakhe uncedo lokuqala ishishini lokuhlamba izinja nangokukhathalela izinja elinegama elithi Ubomi Benja. Libali lam ke elo. Saba ngabahlobo yaye yayiligama lam elo elalisithi Libali lam ke elo. Saba ngabahlobo yaye
yayilidlela endafumana ngalo igama lam elithi Angela.